วันนี้ จะได้พูดถึงอริยสัจข้อที่2ที่เรียกว่าสมุทัยสัจ Today we'll speak about the second noble truth, the one that is called the Samudaya Satya, or the truth of the origin of Dukkha. เพื่อความง่ายก็อยากจะให้มองดูในลักษณะ Bird Eye View ของเรื่องทั้งหมดในภาษาที่ใช้กับเรื่องลอจิกอริยสัจที่หนึ่งบอกว่าเป็นเรื่องอะไร What it is อริยสัจที่สองมันบอกว่ามาจากอะไร From what อริยสัจที่สามมันบอกว่าเพื่อประโยชน์อะไร For what อริยสัจที่สี่มันบอกว่าโดยวิธีใด By what ขอให้เคยจำคำว่าคืออะไรจากอะไรเพื่ออะไรโดยวิธีใดพร้อมๆกันจะมองเห็นอริยสัจได้ชัดเจนทีเดียวทั้งสี่อย่าง For the sake of ease in understanding our subject, we'd like to take a bird's eye view of all the Ariya Satya together. If we look at these logically, we'll see that the first noble truth asks the question, what is it? What is it? Then the second noble truth concerns the question, from what? From what does it come, or from what does it arise? The third question then is, for what purpose? What is the purpose of this? And then the fourth, by what means or method is that purpose realized? If we look at the noble truths together and see all of these four happening together, then we will have a very clear understanding of what the noble truths are about. So, asking, what is it? From what? For what? And by what means? By what method? ที่ถ้ำอจันตาที่ประเทศอินเดียมีหินสลักsculpture เป็นรูปกวาง4ตัวท่าทางต่างๆกันแต่ว่าทั้ง4ตัวนั้นมารวมหัวเดียวศีรษะเดียวเข้าใจว่ามันผู้ทำตั้งใจจะแสดงเรื่องอริยสัจเป็นแน่นอนท่านอาจจะดูภาพกวาง4ตัวหัวเดียวได้ที่โรงปั้นภาพของเราอันนี้ก็มีนึกถึงภาพอันนี้แล้วก็จะเข้าใจข้าวโครงทั้งหมดของอริยสัจได้โดยง่าย At the
Ajanta caves in India, there are a number of relief sculptures carved into the rock. And one of them portrays 4 deer sharing the same head. There are 4 bodies, but one head is shared between all 4 of the deer. And our understanding is that this surely must be meant to represent the 4 Noble Truths. We've got a few copies of this around Suan Mok, especially up at the art workshop in the woods. If one reflects upon this picture, then one will have a clear and easy understanding of the structure or the outline of the Ariya Satya. กวางแต่ละตัวละตัวน่ะทำหน้าที่ทำกิริยาต่างๆทางกันแต่มารวมหัวเดียวกันได้ ตอนนี้สัตว์ที่หนึ่งบอกให้รู้ว่าความทุกข์มันคืออะไรไอ้สัตว์ที่สองบอกรู้ความทุกข์มันมาจากอะไรไอ้สัตว์ที่สามบอกว่าความทุกข์นั้นมันเพื่อประโยชน์อะไรคือเพื่อให้เราดับเพื่อดับเสียไอ้สัตว์ที่สี่บอกว่าจะดับมันโดยวิธีใดโดยวิธีเหตุผลภาคนี่เรียกว่าโครงข้าวโครงของอริยสัจ All 4 of the deers perform a different function or activity, but they all share the same head. This is how it works with the 4 Ariya Satya. The first one answers the question, what is Dukkha? What is Dukkha? The second one answers the question, where does it come from? Where does Dukkha come from? The third Noble Truth answers the question, for what purpose? What is the benefit and purpose of Dukkha? And the answer is in order to quench it, in order to extinguish it. And then the fourth question, the fourth Noble Truth answers the question, how? And the answer is by the Noble Eightfold Path. This is the outline, the framework of the 4 Noble Truths. ที่นี่เราก็มาถึงอริยสัจข้อที่สองเรียกโดยบาลีว่าสมุทัยสัจหรือสมุทัยอริยสัจเราจะต้องเข้าใจคำว่าสมุทัยนี่ให้ถูกต้องให้ครบให้ละเอียดให้ถูกต้อง สิ่งนี้เป็นปัญหาคือคำพูดเนี่ยสร้างปัญหาเพราะคำพูดมีหลายระดับแห่งความหมายจะต้องศึกษาความหมายของคำเหล่านี้ดีๆโดยเฉพาะคำที่เรียกว่าสมุทัย The second Noble Truth in Pali is called Samudaya Ariya Satya. Samudaya Ariya Satya. The meanings of these things must be attended to carefully. We must understand these words correctly, both in sufficient detail, in a refined enough way. We must be careful about understanding them thoroughly, and also in a deep enough way. Especially
with the word samudaya. Samudaya. We must be careful to understand what is meant by this, because words can be confusing. Words can take on different meanings and connotations, and this can confuse us. So it's important that we have a correct understanding of the word samudaya. คำนี้สมุทัยะนี่มีความหมายอย่างเดียวกับคำว่าเหตุเหตุนั่นแหละอีกคำหนึ่งว่าปัจจยะหรือปัจจัยพยายามหาความแตกต่างกันระหว่างคำว่าสมุทัยะและคำว่าเหตุและคำว่าปัจจยะเข้าใจว่าจะตรงกับคำว่า originate สมุทัยะ originate เหตุตรงกับคำว่า cause ปัจจยะตรงกับคำว่า condition หรือ concoction. The word samudaya is very similar or almost identical in meaning to the words hetu and pachaya. Hetu and pachaya. But we should try to find individual words that can translate all of them. Our understanding is that we can translate these three words in the following way. Samudaya as origin, and then hetu as cause, especially the primary cause of something, and pachaya as condition, which is often secondary or supportive to the primary cause, the hetu. So we can translate them origin, cause, and condition. This is our understanding. ทั้งสามคำมันมีใจความของคำว่าเหตุหรือ cause นะเหตุหรือ cause มันมีอย่างที่ว่ามันเป็น primary supplementary direct และ indirect ถ้ามันเนื่องอยู่ด้วยเหตุสิ่งเดียวเราก็จะเรียกว่าเหตุถ้ามันเนื่องด้วยสิ่งหลายอย่างเนื่องกันอยู่หลายอย่างเราก็จะเรียกมันว่าปัจจัยะ Now all three of these words pretty much have the meaning of cause. But causes can take on different forms as we've mentioned. There can be the primary causes and the secondary causes. There can be indirect as well as direct causes. And so we prefer to use the word hetu for the primary, the most direct cause. And then especially when there is a single cause, we use the word hetu. When there are many conditions, and so none of them is really primary, we use the word pachaya, or condition. ยอมเสียเวลาสักนิดศึกษาความหมายของคำทั้งสามนี้ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องการปั้นหม้อของช่างหม้อทำให้มีหม้อเกิดขึ้นมานี่เมนคอสของมันก็คือความต้องการของคนผู้ทำหม้อเขาต้องการค
ความอยากความต้องการของเขาเนี่ยเป็นตัวเหตุเป็นเมนคอสแล้วก็ไอ้supplementary ทั้งหลายแล้วก็ปัจจัยแล้วก็เช่นเขาต้องเอาดินมาเอาน้ำมาเอาเครื่องหมุนมาอะไรมานี่มันเป็นปัจจัยแล้วเขามาทำรวมกันทุกอย่างนี่ข้าวนี่มันเป็นอะไรสมุทัยะออริจินเนตในเรื่องปั้นหม้ออย่างเดียวนะมันมีความหมายทั้งคำว่าสมุทัยะเหตุและปัจจยะนี่ท่านศึกษาอาการเหล่านี้จะเข้าใจคำทั้งสาม We'll spend a little bit of time discussing these three terms because if we understand them correctly and clearly, it will be quite beneficial. When a potter makes pots, let's just say when a potter makes a pot, we can see all three of these. When the potter makes the pot, the primary cause, the hetu of the pot is the desire or the need of the potter that motivates the whole activity. The pajjaya, the support conditions, are things like collecting the clay, bringing the water, having the potter's wheel, and all the other things necessary to make the pot. And then when all these the cause and the conditions are brought together, that is called samudaya, the origination of the pot. All three of these can be found in the simple activity of making a pot. And so if we ought to understand the difference between each of these three terms. ที่นี่เราจะสังเกตเห็นได้ว่าคำบาลีคำนี้ใช้คำว่าสมุทัยะทุกขสมุทัยะ แล้วเราก็มาแปลกันเสียง่ายๆว่า cause of suffering มันควรจะมีคำแปลของคำว่าสมุทัยะนะมาใช้แทนคำว่า cause แต่เดี๋ยวนี้เราก็ได้ใช้คำว่า cause เป็นที่ทั่วๆไปแล้วก็บอกให้ทราบว่าท่านจงรู้ความหมายของคำนี้ให้สมบูรณ์ว่ามันต้องใช้ความหมายของคำว่าสมุทัยะ In the Pali, this is called Dukkha Samudaya, Dukkha Samudaya. And for this word, which is almost always translated, the cause of suffering. Now we've already discussed how the word suffering isn't such a great translation of dukkha. And here, one of the synonyms for samudaya is used. And so it's called the cause of suffering. One of the synonyms of samudaya is used instead of the direct translation of samudaya. And then this rather easy translation now is quite common and used all over the place. And so we've tried to explain things in a way that will help you to understand these words correctly. The Pali Dukkha Samudaya, or even the rather vague English translation, cause of suffering. ดังนั้นในภาษาบาลีเราจะได้ยินแต่คำว่าทุกขสมุทัยะเราจะไม่ได้ยินว่าทุกขเหตุหรือทุกขปัจจยะจะมีบางคนน้อยที่สุดไม่เคยจะได้ยินได้ยินแต่ว่าทุกขสมุทัยะเพราะความหมายมันกว้างขอให้ใช้คำว่าอะไรก็ตามครับคำว่าทุกขสมุทัยะกันจะให้ถูกต้อง
เราคนเดียวก็ได้เมื่อคนอื่นเขาจะใช้ทำอย่างอื่นก็ไม่เป็นไร In the Pali, we pretty much only find the words dukkha, samudaya. We almost never find the words dukkha hetu, the cause of dukkha, or dukkha paccaya, the conditions of dukkha. These appear very rarely. It's almost always dukkha samudaya, which has the broadest meaning of the three possibilities. So we should understand the correct meaning in this case and at least use it ourselves, even if everybody else has a different understanding. ทีนี้ก็มาถึงคำว่าเหตุกับปัจจยะ เรามีความหมายที่ชัดเจนลงไปว่าเหตุเนี่ยมันเป็นข้อหรือเป็นเหตุโดยตรงแล้วก็จะในความหมายว่าสิ่งเดียว แต่ถ้ามันเป็นเรื่องโดยอ้อมหลายสิ่งทำรวมกันนี่เราก็มักจะเรียกว่าปัจจยะเหตุนี้โดยตรงกับสิ่งเดียวเนื่องด้วยสิ่งเดียวตัวเหตุสิ่งเดียว ถ้าปัจจยะแล้วก็หลายสิ่งมาช่วยกันรวมกันแล้วก็จะต้องเรียกว่าโดยอ้อม So we'd like to look at the words hetu and paccaya. In the Pali, there is some overlap between these words, but for the most part, hetu means cause in the sense of the direct cause, and also with the implication of being single, the single direct cause. Whereas paccaya has the meaning of being indirect, and there are generally many of them. So hetu refers to a direct and single cause, and paccaya to various indirect causes. แต่ถึงอย่างไรก็ดีในภาษาบาลีนั่นบางทีก็ใช้คำว่าเหตุกับปัจจยะน่ะเป็นสิ่งเดียวกันเลยเป็นซินโนนิมโดยตรงเป็นคำเดียวกันก็มีอย่างนี้นี่คือความลำบากที่จะศึกษาโดยภาษาบาลีบางทีคำว่าเหตุกับคำปัจจยะน่ะหมายถึงสิ่งเดียวกันเสียก็มีในที่บางแห่ง But even so, sometimes in the Pali, these words are used to mean the same thing. Hetu and paccaya are sometimes used as synonyms. So this makes it difficult for some people to sort out the meanings, and it makes our study at times a bit troublesome. Because sometimes in the Pali these two words are just used to explain each other. This is one of the difficulties we must always deal with when we use the Pali as a basis of our study. ที่นี่ก็มาดูคำว่าสมุทัยะกันอีกสักนิดหนึ่งเนี่ยสมุทัยะนั้นมันมาจากคำว่าสังแล้วก็อุดยะสังแปลว่าพร้อม completely ครบถ้วนทุกอย่างครบถ้วนเรียกว่าสังอุดยะแปลว่าขึ้นมาสังอุทยะขึ้นมาพร้อมๆกันอย่างครบถ้วนอย่างถูกต้องแล้วก็เรียกว่าสมุทัยะสังอุดยะ So let's look at the word samudaya again. Samudaya can be broken into two parts, sang, and udaya. Sang means complete,
to be complete with nothing lacking, full and complete. Udaya means to arise, to occur, to arise. And so samudaya is a complete arising, something that arises complete, whole, with nothing lacking. คำว่าทุกขสมุทัยะมันจึงหมายถึงการเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันหลายอย่างได้รวมกันจึงจะสำเร็จเป็นความทุกข์เรียกว่าทุกขสมุทัยะ So the word dukkha samudaya means the arising of many things together. The word sang can also mean together. The arising together of many things until they come together completely, and there is dukkha. There is complete dukkha. เอาแล้วพอกันทีสำหรับคำถ้อยคำมากนักก็กลายเป็นเรียนบาลีไม่ใช่เรียนธรรมะนี่ก็จะได้พูดถึงคำว่าสมุทัยะต่อไปในความหมายของคำว่า cause เหตุหรือ cause เนี่ยโดยหลักพระบาลีที่ว่าสิ่งทั้งปวงนี้มีเหตุมี cause แล้วก็จะต้องเป็นไปตามอำนาจของเหตุเป็นไปตามอำนาจของเหตุนี่เรื่องทุกขสมุทัยะ So that's enough about the literal meaning of the word samudaya. If we spend too much time on this, then it'll turn into a Pali class rather than a Dhamma talk. Next, we'd like to look at dukkha samudaya in terms of its practical meaning, and especially according to the principle we find in the scriptures that everything arises from a hetu or cause, and then must proceed or exist under the power or according to the power and influence of that hetu. เมื่อเราพูดว่าสิ่งทั้งปวงมาจากเหตุสิ่งทั้งปวงนี่จำกัดเฉพาะอยู่ในสิ่งที่มีมาจากเหตุที่จะเรียกว่าคือน้อมมินาหรืออะไรก็สุดแท้แต่มันไม่ได้เลยไปถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามนูมินอนอย่างนี้มันไม่อยู่ในคำนี้คือน้อมมินาทั้งหลายนะก็คือปรากฏการณ์ของเหตุนั่นเองสิ่งทั้งปวงคือน้อมมินาทั้งปวงนี้มันมีเหตุแล้วมันต้องเป็นไปตามเหตุนี่คืออริยสัจข้อนี้ When we say that all things arise from a cause, we're speaking specifically about all the things which are caused, which are conditioned. We're not speaking about the thing which doesn't have any cause, which has no conditions, which is completely independent. We're saying that all conditioned things, all impermanent things, arise from a cause. We can say that all phenomena arise from a cause, but that which is the opposite of phenomena, the noumenon, which is that which has no cause, of course is different. All phenomena are merely the appearance or the manifestation of a cause, and then must exist, must occur, proceed according to the power of that cause.
ที่นี่ก็ถือเป็นหลักของพระพุทธศาสนาได้เลยโดยคำพูดว่าสิ่งทั้งปวงมีเหตุและต้องเป็นไปตามเหตุถ้าไปเกิดถือว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีเหตุนี่ก็ไม่ใช่พุทธศาสนาเพราะลัทธิอื่นๆในอินเดียในครั้งพุทธกาลเขาก็มีเหมือนกันเขาไม่ถือว่าสิ่งทั้งปวงมีเหตุ หลักสำคัญสั้นๆในหลักพุทธศาสนาก็ว่าไอ้สิ่งทั้งปวงนี่มันมีเหตุและมันก็ต้องเป็นไปตามเหตุ If we're speaking about Buddhism, then we can never avoid the fundamental principle that all things arise from a cause and exist according to that, the power of that cause. If we're talking about that things don't have causes, that are free of causes, then we're talking about some other creed or sect or some philosophical school that existed in India before, during, and after the Buddha's time. There have been a number of philosophies that have tried to assert that things don't have causes. But that's outside of Buddhism. In Buddhism, all things except the noumenon, the unconditioned, all things arise from a cause and exist according to that cause. การที่มีหลักว่าสิ่งทั้งปวงมีเหตุ มันเป็นลักษณะของพุทธศาสนาที่ว่ามีลักษณะแห่งวิทยาศาสตร์เราอย่าถือพุทธศาสนาเป็นฟิโลโซฟีซึ่งต้องคำนวณเราจะถือเอาตามที่เห็นอยู่อย่างแท้จริงเป็นจริงปรากฏอยู่ว่ามันมีเหตุจะเป็นไปตามเหตุเนี่ยจะให้พุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ได้โดยไม่ต้องเป็นฟิโลโซฟีซึ่งต้องใช้การคำนวณ When we say in Buddhism that all things come from causes, we're pointing to the basic scientific character of Buddhism, the understanding that all things come from causes is the basic principle of science. So Buddhism isn't any kind of a philosophy that relies on assumptions, that relies on speculation, on basically guesswork. Buddhism deals only with causes and the effects of causes and tries to understand this. And so this is scientific. We should never confuse Buddhism with philosophy, with rational and all other kinds of speculation based on various assumptions. ที่นี่ก็มาถึงคำว่าอะไรที่เป็นcauseเป็นเหตุอะไรถ้ามีคนพูดว่าcauseเหตุนั่นน่ะคือพระเจ้าอย่างนี้ท่านยอมรับไหมว่านี่เป็นวิทยาศาสตร์แต่พุทธศาสนาไม่พูดว่าพระเจ้าแต่หมายถึงตัวเหตุโดยตรงโดยเฉพาะที่มันติดอยู่กับไอ้ฟีนอมินานั่นแหละนั่นเราเรียกว่าเหตุตามปฏิจจสมุปบาทนะคือมันข้อสื่อcondition ที่มันติดอยู่กับตัวผลนี่นะเป็นเหตุเป็นตัวเหตุนั้นเราจึงแยกไอ้ข้อสื่อมาจากพระเจ้าจากเทวดาหรือจากอะไรที่ไม่มองเห็นนี่ไม่เอาข้อที่มองเห็นโดยประจักษ์ว่ามันติดอยู่ที่นี่อย่างไร So then when we ask
what is the cause of something, of some phenomena, if we answered the cause is God, can you accept that? Can you accept that the cause of each phenomena is God? Can you accept that as scientific? Is that a scientific answer? In Buddhism, we would respond in line with the principle of paticca samuppada, dependent origination, that the cause of each phenomena is that cause which is directly associated, which is right there, stuck together directly and straightforwardly with the phenomena. We don't take the cause to be God or gods or angels or any powers which we can't see for ourselves. But we take the direct, immediate cause which that we can see. This cause and this phenomena are associated, are closely associated, are stuck right together. ที่มีกล่าวอยู่ในพระคัมภีร์ถึงเรื่องราวในครั้งพุทธกาลเนี่ยประชาชนพวกอื่นที่ไม่ใช่พุทธศาสนาเขาถือกันว่าพวกหนึ่งถือว่าความสุขหรือความทุกข์นี่สุขทุกข์นี่มันมาจากกรรมเก่าผลของกรรมเก่าที่ทำกันในชาติก่อนนั่นวันนี้เป็นเหตุแห่งสุขและทุกข์อย่างนี้ก็มีอีกพวกหนึ่งถือว่าสุขหรือทุกข์นี้มาจากพระเจ้าการดลบันดาลของพระเจ้าซึ่งในภาษาบาลีใช้คำว่าอิสระสันสกฤตใช้ว่าอีสวระคำนั้นเมื่อเป็นคำมันนามหมายถึงพระเจ้าพวกหนึ่งถือว่ามาจากพระเจ้าทีนี้พวกหนึ่งพวกที่สามถือว่าไม่สุขและทุกข์ไม่ได้มีเหตุปัจจัยอะไรมันเกิดขึ้นมาลอยๆเองลอยๆอย่างนี้นี่เรื่องของคอสหรือของเหตุที่เกิดสุขหรือทุกข์ถือกันอยู่เป็นสามอย่างนี่ไม่ใช่พุทธศาสนาทีนี้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นท่านก็สอนให้ข้อสองมันโดยตรงว่ามันถูกหรือผิดตามกฎของปฏิจจสมุปบาทถ้ามันผิดตามกฎของปฏิจจสมุปบาทมันก็เป็นทุกข์ถ้ามันถูกต้องตามกฎของปฏิจจสมุปบาทมันก็ไม่ต้องเป็นทุกข์นี่คือเหตุหลักเกี่ยวกับเหตุที่ถือกันอยู่อย่างมั่นคงเป็นลัทธิภัยIn the old scriptures, we can find descriptions of the kind of situations which were happening in Buddha at his time. And so there are descriptions of some of the beliefs people held. When it came to the understanding of the cause of dukkha, and we're talking about those who were not following Buddhism, there were some who believed that dukkha and sukha, or we can say happiness and pain, were the result of actions that the individual committed in a past life, that all the dukkha and sukha of this life are the results of things I did in a past life or in past lives. This is one belief. Another group believed that all pleasure and pain in this life arises because God has ordained so. It arises out of the
that's the way God wants it. In Pali, the word used was isara, or the Sanskrit equivalent is isvara, which is a proper noun meaning God. So other groups held that all pleasure and pain, all happiness and dukkha, gladness and sadness, occur because of God. That's the way God makes things. And then there was a third group that said that sukha and dukkha have no cause. Sukha and dukkha are just kind of floating there, hanging there. Nothing causes them. They just kind of come and go without any rhyme or reason. These are three basic understandings about the cause of dukkha. And all of them are outside the Buddhist teaching. The Buddha, when he arose in the world, said that it doesn't work like that. Those three beliefs don't really fit with the facts. He said, whether there is dukkha or sukha depends completely on a direct cause, and that direct immediate cause of dukkha and sukha is whether or not one is correct in accordance with the law of paticca samuppada. If the way we are living at this moment is proper and in harmony, in accordance with the law of paticca samuppada, there's no dukkha. But if our way of living, our way of being at this moment is opposed to, is in conflict with the law of paticca samuppada, then there will be dukkha. The Buddha said there aren't these distant causes outside of ourselves. The cause of dukkha is right here. It's right there in a close association with the phenomena, the result of dukkha. ที่นี่ก็มาถึงคำว่าทุกขสมุทัยะทุกขสมุทัยะคืออะไรพวกหนึ่งเขาบอกว่ามาจากกรรมเก่าเป็นทุกขสมุทัยะพระพุทธเจ้าไม่ใช่พวกหนึ่งก็มาจากพระเจ้าบันดาลดลบันดาลหรือบังคับให้เป็นไปพุทธศาสนาหรือพระเจ้าไม่ใช่ทีนี้พวกที่สามว่าเหตุปัจจัยหรือสมุทัยะของทุกขานั้นไม่มีทุกขะเกิดขึ้นได้เองตามลำพังนี่ก็ไม่ใช่ไอ้ทุกขะสมุทัยะสามอย่างนั้นน่ะไม่ถูกไม่อยู่ที่นี่ตามหลักของอริยสัจนี่มันคือเหตุปัจจัยที่มันเนื่องอยู่กับความทุกข์นั่นเองมันอยู่ที่นี่กำลังมีอยู่ที่นี่จึงระบุไปยังกิเลสทั้งหลายเช่นอวิชชาเช่นตัณหาเป็นต้นที่เราพูดกันแล้วในเรื่องปฏิจจสมุปบาทวันก่อนนั้นคือเหตุปัจจัยของความทุกข์โดยตรง So regarding dukkha samudaya, there are those who say that dukkha originates because of old karma. Karma just means action. So old karma means actions in previous lives. But Buddhism says no, that's not how it is. There are others who say that dukkha originates through the power of God. God creates dukkha for us. And Buddhism says no, that's not in line with the facts. And there are some that say there's no origin of dukkha. Dukkha has no cause or origin. It just happens.
and they don't say how. Buddhism also says that that's not correct. None of these three ideas are how it actually happens. Buddhism, instead of taking instead of speculating philosophically about how it might be, just tries to examine and find out what is actually going on. What is the direct and immediate cause or origin of dukkha? What are the things right here that are immediately related to dukkha, where we can see them together happening right here? What is the cause that we see existing right here, existing in relationship, in immediate association with dukkha? And as we've talked about previously, we can say that the origin of dukkha happens through the kilesa, the defilements, or it happens through craving, tanha, and through avijja, ignorance, as has been explained when we discussed paticca samuppada earlier. ทีนี้มันก็มีสิ่งที่ประหลาดต้องใช้คำว่าประหลาดในประเทศไทยนี่ก็ดีในศรีลังกาก็ดีพม่าก็ดีพุทธบริษัทแท้ๆเรียกเป็นพุทธบริษัทเนี่ยยังเชื่อหรือยังถืออยู่ว่าทุกข์หรือสุขนี่มาจากกรรมเก่าตรงกันข้ามกับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ได้มาจากกรรมเก่าเนี่ยก็ยังมีถือโยนมาจากกรรมเก่าเพราะเขามีความทุกข์ขึ้นมาเขาก็ร้องไห้เขาบอกมันกรรมเก่าในเมืองไทยก็ดีพม่าก็ดีลังกาก็ดีเนี่ยยังมีอยู่อย่างนี้พุทธศาสนาอย่างนี้มันไม่ใช่พุทธศาสนาถ้าท่านไปเห็นอย่างนี้แล้วก็จะถืออันนี้พุทธศาสนาในเมืองไทยพุทธศาสนาในพม่านี่ไม่ถูกหรอกมันไม่ใช่พุทธศาสนาไม่ใช่พุทธศาสนาถ้าเป็นพุทธบริษัทเป็นพุทธศาสนาก็คือมันมาจากเหตุของมันโดยตรงคืออวิชชาตัณหากิเลสนี่เป็นเหตุโดยตรงนี่ต้องรู้ไว้ด้วยเดี๋ยวจะเข้าใจผิดพุทธบริษัทไม่ได้ถือตามคำตรัสของพระพุทธเจ้าก็มีเกี่ยวกับเรื่องว่าเหตุหรือทุกขสมุทัยนี่เป็นอย่างไร Now there's something very strange about dukkha samudaya. In Thailand, as well as Burma and Sri Lanka, there are a number of Buddhists who believe very strongly, have a very deep ingrained belief that dukkha arises because of old karma. And so when dukkha happens to them, which is how they see it, they just sit and cry and moan and wail about the old karma and don't see anything to do about it. It's quite strange that there are so many Buddhists who are holding a belief which is directly opposed to what the Buddha actually taught. But in Thailand, Burma, and Sri Lanka, we can find this kind of belief all over the place. People don't seem to pay attention, at least to this teaching of the Buddha, that dukkha has a direct cause right here. The origin of dukkha is in ignorance, craving, and defilement right here. The Buddha never said anything about old karma in past lives as being the origin of dukkha. So there is this quite strange situation where these Buddhists are holding a belief which isn't even Buddhist.
So, although they may say they are Buddhists, please don't mistake this belief to be a Buddhist belief. We must realize that there are many Buddhists holding ideas which are not really Buddhism. If we don't understand this point, we'll be very confused by all the conflicting beliefs which people are holding. The Buddha taught simply that dukkha has a direct immediate cause which we can verify right here. We don't have to believe anything about anything outside ourselves like past lives and all that. So please be careful to realize that there's a lot of things going under the name Buddhism which are not really Buddhism. They're not the Buddhist teaching. They're not in line with the facts. แต่อย่างไรก็ดี ความเชื่อว่าทุกข์หรือสุขมาจากกรรมเก่านี่มีประโยชน์ที่สุดในทางศีลธรรมไม่ใช่ในทางปรมัตถธรรมคนธรรมดาทั่วไปไม่อาจจะรู้ปรมัตถธรรมแล้วก็เชื่ออย่างนี้มันก็มีประโยชน์มากในทางศีลธรรมมันจึงมีถืออยู่อย่างนี้เหมือนอย่างว่าชาวคริสต์พอมีความทุกข์ก็ร้องไห้ว่าพระเจ้าลงโทษให้ข้อนี้จะจริงหรือไม่จริงก็ไม่ต้องพิสูจน์แต่ว่ามีประโยชน์ทางศีลธรรมที่สุดถ้าเราเชื่อมีพระเจ้าที่จะคอยลงโทษอย่างนี้มีประโยชน์ทางศีลธรรมประชาชนจะมีศีลธรรมอย่างยิ่งเพราะเราจึงเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นประโยชน์ทางศีลธรรมแต่มันไม่ใช่ปรมัตถธรรมถ้าเราจะเรียนเรื่องอริยศาสตร์เราเรียนในแง่ของปรมัตถธรรม absolute truth ทางศีลธรรมมันเป็น relative truth มันมีประโยชน์มันพิสูจน์ความมีประโยชน์กันทีนี้แล้วก็เอาไว้ก็ได้นี่แยกออกจากมันเสียถ้าเราเรียนอริยศาสตร์เราต้องเรียนอย่างปรมัตถธรรม Now, in spite of what we've said, we should be very clear that the belief that dukkha arises from old karma, we should understand that this belief has great value and importance in terms of morality. By morality we mean living lives in a good, wholesome, peaceful way. This belief in old karma, many people when dukkha happens, because they attribute it to previous actions, whether earlier in this life or in a past life, this belief will have great value in explaining to these people the necessity to stop doing foolish, evil things and do good. So there's great value on the morality level in this belief. However, it is beneficial in terms of morality, but it is not necessarily beneficial in terms of absolute truth or paramatta sajja. Or when a Christian suffers pain or dukkha and then attributes it to God and then prays to God to take the pain away, there's no need to try and prove whether this is correct or incorrect understanding. But we can observe quite easily that this belief that God is the creator of dukkha and can take it away, this leads to morality, to people leading good, decent, peaceful lives if they actually act upon the belief. And so these kinds of belief are of great value.
However, they are not absolute truth. They're a kind of relative truth. They're a relative truth that brings relative benefits, the benefits of morality. Now, many people are unable to understand absolute truth, and so we must maintain these teachings of relative truth for the sake of those who cannot understand absolute truth. However, we should never confuse the fact that these relative teachings are relative truth and not absolute truth or paramata satcha. เมื่อพูดถึงคำว่าอริยสัจจะอริยสัจจะมันหมายถึง absolute truth ไม่ได้หมายถึง relative truth นั่นเหตุของความทุกข์เราจึงมองไปที่อื่นตามที่เป็นความจริงชั้น absolute truth ที่ปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้เราก็ใช้คำหลายคำนะในเรื่องของอริยสัจโดยตรงระบุว่าเหตุของความทุกข์อยู่ที่ตัณหาอยู่ที่ตัณหามันมีคำพูดชัดๆว่ามาจากตัณหาแต่ถ้าในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทที่เราพูดกันมาแล้ววันก่อนนั้นเหตุของความทุกข์อยู่ที่อวิชชาที่จะพูดถึงในหลักที่ใกล้ชิดที่สุดแม้ในเรื่องอริยสัจก็ดีเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็ดีเราก็ได้พูดกันแล้ววันก่อนว่าทุกข์นี่มีมาจากอุปาทานในขันธ์ทั้งห้าสรุปแล้วทุกข์มาจากอุปาทานในขันธ์ทั้งห้านี่ก็พูดได้ว่าทุกข์มาจากอุปาทานที่เราอาจจะพูดได้อย่างอื่นอีกว่าทุกข์นี่มาจากการปรุงแต่งของสังขารสังขาระมีความเป็นทุกข์อย่างยิ่งจะพูดว่าทุกข์นี่มาจากสังขาระก็ได้แต่มันเป็นเรื่องเดียวกันจะพูดว่าทุกข์มาจากอวิชชาก็ได้มาจากตัณหาก็ได้มาจากอุปาทานก็ได้มาจากสังขารก็ได้มันเป็นเรื่องเดียวกันทุกข์มีเหตุโดยตรงมาจากสิ่งนี้คือเหตุของมันโดยตรงแล้วแต่เราจะมองระดับไหนมองใกล้มองไกลมองอะไรมันก็เลยได้ใช้คำพูดต่างๆกันอย่าเข้าใจผิดอย่าเข้าใจว่าขัดแย้งกันแล้วไม่รู้ว่ามันมาจากเหตุของมันโดยตรงถ้าเรื่องอริยสัจก็ว่ามาจากตัณหาNow, when we speak of the Ariya Satya, we're talking exclusively about ultimate truth, absolute truth, Paramata Satya. In terms of the noble truths, it's no longer relative. And so when we talk about Dukkha Samudaya, we're speaking now in absolute terms of what's directly observable, what's direct fact. It has nothing to do with speculation or philosophy. When we speak about the origin of dukkha in this way, we can give a variety of responses. You've already heard some of them. In the explanation of the Four Noble Truths, the origin of dukkha is specifically given as being tanha, craving. When the Buddha first taught, and in all subsequent places when the Buddha or anyone else taught the Four Noble Truths, the second noble truth was always given as being craving. The origin of dukkha is craving. And this is, of course, absolutely true.
But as we understand from studying Paticca Samuppada, the dependent origination of dukkha has as its cause avijja, ignorance, not knowing things as they truly are. So this cause of dukkha is ignorance. But as we've mentioned in the last couple days, in short, upadana in the 5 aggregates is dukkha. This means when we speak in the most direct and immediate terms, the most direct cause of dukkha is upadana, attachment, that grasping and clinging at things as I and mine. And so further, we can also say that dukkha arises because of the concocting of sankhara, because of the cooking up of the mind by sankhara, there arises dukkha. When the Buddha has said that sankhara is the supreme dukkha. And so, in talking about dukkha samudaya, we can mention we can give 4 responses. But in fact, it's all the same thing. All these 4 responses differ in literal meaning, but are talking about the same fact. The origin of dukkha happens through all of these things, all of them together. It just depends on exactly which angle we look at things, or if we take the most immediate cause, or causes which are a little bit preceding. So we can say the cause of dukkha is ignorance, the cause of dukkha is the concocting of sankhara. We can say the cause of dukkha is craving, or the cause of dukkha is attachment. The most immediate is attachment, and a little before that is craving. And the most originating cause of dukkha is ignorance. We're talking about one thing. It's all the same process. ครับ โดยตรงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะความทุกข์มาจากตัณหาเป็นข้อโดยตรงแต่ถ้าเกิดถามตัณหามาจากอะไรตัณหามันมาจากอวิชชาถ้าไม่มีอวิชชามันมีตัณหาไม่ได้ตัณหามาจากอวิชชาเราก็พูดได้ว่าความทุกข์ก็มาจากอวิชชาโดยผ่านทางตัณหามันก็เกิดความทุกข์นี่ตัณหาจะทำให้เกิดทุกข์ได้อย่างไรมันต้องทำให้เป็นอุปาทานเสียก่อนทำเป็นอุปาดานะเสียก่อนตัณหาทำให้เกิดอุปาดานะทำให้เกิดทุกข์โดยกลงโดยใกล้ชิดที่สุดนี่พูดว่าทุกข์เกิดจากอุปาทานนี่ชัดเจนใกล้ชิดที่สุดที่การกระทำทั้งหมดนี้ของตัณหาของอวิชชาของอุปาทานก็ดีเราเรียกว่าสังขาระการปรุงแต่งก็เลยพูดรวมใช่ไหมความทุกข์มาจากสังขาระ completely คนครอบจริงกันแล้วแต่นี่มันถูกที่สุดเหมือนกันนั่นท่านอาจจะพูดได้ว่าความทุกข์มาจากอวิชชาก็ได้ตัณหาก็ได้อุปาทานก็ได้สังขารก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องเดียวกันไม่ต้องสงสัยไม่ต้องคอนฟิวอะไรเลยนี่ความทุกข์มาจากอะไร So please don't think there's any contradiction or conflict between these various responses. In talking about the Four Noble Truths, the Buddha himself said specifically that Tanha is the origin of dukkha. The direct cause of dukkha is tanha, or craving, thirst. But then if we ask, well,
where does craving come from? We answer, ignorance. Craving comes from ignorance, from not knowing things according to truth. And so why not, then we can just say that dukkha comes from ignorance. Or we say, well, in what way does craving, or in what way does dukkha result from craving? And we must say that through craving there is upadana, and then there is dukkha. There must be upadana coming out of that craving in order for there to be dukkha. If there's no ignorance, there's no dukkha. If there's no upadana, there's no dukkha. And then all this activity of ignorance, of craving, of upadana, all this activity is called sankhara. This complete concocting, this busy concocting, is called sankhara. And so it's just as correct to say that dukkha comes from sankhara. Dukkha arises out of sankhara. So we can use these different responses, but there's no contradiction. It's all talking about the same thing. ที่นี่มันไม่ได้มีแต่เพียงสี่คำนี้คำอื่นๆมันก็ยังมีแต่ถ้าเป็นเหตุแห่งความทุกข์แล้วมันเอามารวมได้ที่สี่คำนี้ถ้าสี่คำนี้จะให้มันสรุปไม่สั้นก็อีกเหลือสิ่งเดียวก็เราใช้คำว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าจะพูดให้แยกก็ยังได้อีกหลายคำแต่มันจะต้องมารวมที่คำว่าตัณหาคือความต้องการด้วยอำนาจของอวิชชาความต้องการที่โง่นั่นแหละเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ In fact, there are more than just these four words. There are quite a few other things that are involved that we could say are the origin of dukkha, the cause of dukkha. But these four words are enough because all the other things are directly related, are implied, are included within these four. If we'd like, in fact, to just gather it all together into one word, it all comes down to that dukkha originates from tanha. The origin of dukkha is tanha. If we want to just bring it down to one word, we use the word tanha, craving. And craving simply means desire through the power of ignorance. When there is desire because of, through, with ignorance, this is tanha. Most, or put it more bluntly, stupid desire, foolish want. This is the origin of dukkha. There are many other words we could use, but in the end it all comes down to just this one thing. ทีนี้เราก็จะมองเห็นได้กว้างออกไปว่าคำนี้ตัณหานี่มีความหมายกว้างมากถ้าว่าเกี่ยวกับพระเจ้าเราก็มีตัณหาคือความอยากให้พระเจ้าช่วยแล้วพระเจ้าไม่ช่วยหรือช่วยไม่ได้เลยเราก็ยังมีความอยากที่จะให้พระเจ้าช่วยนั่นคำว่าตัณหาก็ใช้ได้แม้ในกรณีที่พระเจ้าจะช่วยหรือไม่ช่วย This word tanha, or foolish want, is quite broad. If we use it in terms of God, we can say that there is the tanha that God will help us. And then even if God doesn't help us,
we still want God to help us. There is still this tanha that God will help us. So we can use this word tanha or craving even in this way. แม้การที่เราต้องการให้พระเจ้าช่วยนั่นน่ะก็เพราะเรามีตัณหาอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นะตัณหาอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วก็ต้องการให้พระเจ้าช่วยเพื่อจะได้สิ่งนั้นมันก็มาจากตัณหานั่นเองตัณหาที่ต้องการสิ่งนั้นตัณหาที่ต้องการให้พระเจ้าช่วยมันก็อยู่ในตามคำว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ And the reason we want God to help us is because we've got this craving over here someplace. There's something we desire and crave. And so we also desire that God will help us to get that thing that we crave. And so this desire that God will help us is coming from craving, from this tanha that we have. ถ้าเราไม่มีความรู้สึกว่าตัวเราตัวกูนี่คือไม่มีอุปาทานว่าตัวเราอยู่แล้วเราก็ไม่มีตัณหาเพราะมันมีตัวเราตัวกูเป็นผู้ต้องการนั่นคือตัณหาตัณหามันก็ทำให้ตัวเราตัวกูเนี่ยเป็นทุกข์มาจากอวิชชาถูกแล้วเนี่ยแต่นั้นเนี่ยเพราะมันมีอุปาทานเป็นตัวกูมันจึงมีตัณหาและนี่คืออวิชชา If there isn't any belief, any sense, any grasping at I and mine, then there's no tanha, there's no craving. There is still craving arising because we're still clinging and grasping at things as I and mine. Because there is still upadana, there is still arising tanha. And because there's all this upadana and tanha, we stay ignorant, and there is still avijja, incorrect knowing. ทีนี้เราก็มาดูลักษณะ characteristic ของสิ่งที่เรียกว่าตัณหาตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่าอย่างไร So next we'll look at the characteristics of tanha according to the way the Buddha described them. ในพระบาลีเกี่ยวกับทุกขอริยสัจพระพุทธเจ้าแสดงลักษณะของตัณหาว่ายายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตตราภินันทินี3ความหมาย In the Pali, when the Buddha was describing the Noble Truths, he described tanha in the following way. อันแรกเรียกว่าโปโนภวิกา The first is bonopa วิกา vika. แปลว่าทำให้เกิดพบ Which means ทำให้เกิดพบภาวะ existence อันใหม่ทำให้เกิด existence อันใหม่โปโนภวิกา means leading to a new existence. คำว่า existence นี่ไม่ใช่หมายความว่าทีนี้อยู่แล้วจนตายนี่ไม่ใช่ existence มีทุกคราวที่มีตัณหาอย่างไรจะมี existence อย่างนั้นนาทีนี้เรามีตัณหาอย่างนี้เราก็มี existence อย่างนี้นาทีต่อมาหรือชั่วโมงต่อมาเรามีตัณหาอย่างอื่นเราก็มี existence อย่างอื่น existence อันใหม่เกิดขึ้นทุกทีที่เรามีตัณหาอย่างใดอย่างหนึ่งExistence here doesn't mean something physical. We're not talking about the existence of benches or even of physical bodies. We're not talking about the existence of after this body dies that another body will exist.
We're talking about the existence that arises from craving. Every time there is craving, there is a new existence. If there's craving in this minute, then there is a certain existence. And then later, in another minute, another hour, if there is craving, there is another existence. We're talking about the existence or bhava that arises every time there is craving. We're not talking about a physical existence. นาทีนี้เราอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินมากนี่ก็มี existence เป็นเศรษฐีนาทีนี้เราอยากจะเป็นนักการเมืองมีอำนาจมากนาทีนี้มันก็มี existence จะเป็นนักการเมืองบางเวลาเราก็อยากจะเป็นนักธุรกิจบางเวลาก็อยากจะบวชเป็นพระแล้วแต่ตัณหามีอยู่อย่างไร existence จะมีอยู่อย่างนั้นและ existence จะเปลี่ยนใหม่เรื่อยตามอำนาจของตัณหาจึงตรัสว่าโพโนภวิกาทำให้เกิด existence อันใหม่นี่ลักษณะของตัณหา So in some minutes we want to be millionaires with piles of money. If there's the craving, the danha to be a millionaire, then there is, in that minute, there is existence as a millionaire. Or in other minutes, there may be the craving to be a politician with lots of power. And then in that minute there is existence as a politician. Or sometimes we crave to be businessmen, and then there is existence as a businessman. Or we crave to be monks and nuns, and then there is existence as a monk or a nun. And so this is why Tanha is described as Bono Pavika, meaning that it's every time there is craving, there leads to some existence. Immediately upon craving, there is an existence in some form or another. ผู้หญิงบางคนเวลานี้เขาต้องการอย่างที่ผู้หญิงต้องการแต่บางเวลาเขาต้องการอย่างที่ผู้ชายต้องการเขาก็เป็นผู้ชายโดย existence เปลี่ยนได้ถึงขนาดนี้ existence มันเปลี่ยนได้ถึงอย่างนี้ตัณหานั่นแหละเป็นเหตุทำให้เปลี่ยน existence มี existence อันใหม่ภาวะใหม่โพโนภาวะใหม่โพโนภวิกาทำให้เกิด existence อันใหม่ Sometimes a woman has wants and desires like a woman, but sometimes a woman has wants and desires like a man, and so exists as a man. It can go to this point where sometimes a woman exists as a man and sometimes as a woman. And so this is why Tanha is talked about as Pono Bhavika, leading to new bhava. Bhavika, leading to new bhava, or new existence. One can go through all kinds of different existences in a single day through the power of craving. เพียงชั่วโมงเดียวเนี่ยอาจจะมี existence มากมายทั้งหลายอย่างหรือหลายสิบอย่างก็ได้ตลอดชีวิตเนี่ยมันมี existence มากมายเหลือเกินนี่โดยอำนาจของตัณหา Even throughout a single hour, there can be a tremendous crowd of existences. And then in an entire life, it's just full of all kinds of different existences. ที่นี่ลักษณะที่สองนันทิราคะสหคตานันทิราคะสหคตา The second
นันทิราคะสหคตา This is the second characteristic ประ of กอบ Dukkha. อยู่ด้วยราคะด้วยอำนาจความพอเพลิดเพลินราคะนั้นรับนันทิเพลิดเพลินพอใจประกอบอยู่ด้วยราคะที่เป็นไปตามอำนาจของนันทิกำหนัดอยู่ตามอำนาจของความเพลิดเพลินหรือความพอใจตัณหานี่มันอยู่ด้วยความกำหนัดยินดีในสิ่งที่มันเพลิดเพลินหรือพอใจเมื่อใดเรามีความกำหนัดยินดีเพลิดเพลินพอใจในสิ่งใดเมื่อนั้นเรียกว่าเรามีตัณหา So, Nanti Raka Sahakata means ประกอบอยู่ด้วย being associated with or tied up with. Nanti Raka. Raka means lust or passion. Nanti means pleasure or satisfaction. And so what this means is a lustful satisfaction or a passion for pleasure, a passion for satisfaction. Tanha is associated with, composed of, bound up with this having a passionate interest in, a longing for, a lust for satisfaction, for liking, for pleasure. ราคะลัสเนี่ยคำนี้ภาษาบาลีมีความหมายว่ามันติดแน่นเหมือนสีที่ย้อมผ้านะสีที่ย้อมผ้าติดผ้านี่ก็มีคำว่าราคะสีมันราคะในผ้าสีย้อมผ้านี่ก็คืออาการของราคะแล้วก็ความพอใจความเพลิดเพลินพอใจนี่มันก็ย้อมใจเป็นราคะอยู่ด้วยสิ่งที่มันพอใจเนี่ยนี่ลักษณะของตัณหา This word raka or lust in Pali means for the mind to get so thoroughly caught up in something, so thoroughly imbued with it, that it's as if the mind is dyed by that thing. The word raka can also be used for a dye, to dye a cloth with some color. When the mind is so tied up with something, so caught up in it, that it becomes dyed, D-Y-E-D, or imbued with that thing. This is the meaning of raka. And nanti is a sense of pleased satisfaction, a sense of satisfaction, of liking. And so nanti raka is when the mind has imbued itself, dyed itself with pleasure and satisfaction. เดี๋ยวนี้ใจของเราถูกย้อมอยู่ด้วยสีคือไอ้สิ่งที่มันพอใจตัณหา And so now our mind, our heart, has been dyed, D-Y-E-D, not D-I, dyed by whatever it is that satisfies us, pleases us, by whatever it is we like. This is our problem. ลักษณะที่สามตัตราพินันดินีตัตราพินันดินีพินันที่นี่มันพอใจตัตราที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่นี่ไม่มีขีดจำกัดมันเที่ยวพอใจได้ที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่นั่นไม่มีขีดจำกัดนี่คือลักษณะของตัณหา The third
characteristic of Tanha is ตัตตรา ตัตตราตัตตระแล้วก็ตัตตราที่นั่นที่นี่ตัตตรา ตัตตราที่นั่นที่นี่ที่นั่งที่นิ่งเที่ยวพอใจที่นั่นที่นี่ที่นี่ไม่มีที่สิ้นสุด which means wandering around liking this, liking that, liking this, liking that, means just wandering all over the place, liking things, getting infatuated things without any limit. Basically being pulled all over the places, all over the place by our likes and preferences. คำว่าตัตระนี่มันเป็นคำ adjective ที่มีความหมายก็ที่นั่นหรือที่นี่สิ่งนั่นหรือสิ่งนี้ว่าทุกๆคู่มันเป็นทุกๆแห่งตัณหาเที่ยวพอใจเพลิดเพลินได้ที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่นี่ไม่มีที่สิ้นสุด Tatra has the meaning of this and that or this or that, this thing or that thing. And so Tanha has this characteristic of being led of all over, wandering all over, out of pleasure and satisfaction and liking for this and that and this thing and that thing, over here, over there, endlessly, without any limit, wandering all over the place. พนมไม่น่าทั้งหลายเป็นอารมณ์ของตัณหาได้ทั้งที่เป็นบวกและทั้งที่เป็นลบเป็นอารมณ์ของตัณหาได้ตัตราเนี่ยคือทั้งบวกและทั้งลบ All phenomena can be the object of craving. Even negative things, both negative and positive phenomena can be taken as the object of Tanha. This is what is meant in Tatra. This thing or that thing, meaning even completely opposed things, meaning positive and negative. คำว่าตัตระนั่นแปลที่นั่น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 คำเดียวกันแหละตัตระอภินันดินีตัวทุกสิ่ง So the word tatra ภินันดินี dinan อภินันดินีพอใจอย่างยิ่งในนั่น means to be completely infatuated with, completely engrossed with this and that and this and that and this and that and this and that endlessly. ก็คิดดูสิข้อที่หนึ่งสร้าง existence อันใหม่ข้อที่สองประกอบอยู่ด้วยราคะในสิ่งที่มันพอใจข้อที่สาม มันเที่ยวชอบใจได้ทุกคนทุกแห่งสามอย่างนี้ So let's take a look at this. The first one is Tanha creates a new existences, and then second, Tanha dyes the mind with satisfaction in whatever it is that satisfies the mind, and then the third being falling into liking and disliking of all kinds of things, of this and of that. ที่ตัณหาก็แบ่งเป็นสามประเภทตัณหาด้วยกันตัณหาอย่างเดียวกันแบ่งได้เป็นสามประเภทนั้นมันก็ต้องการในการได้คือได้สิ่งที่มันชอบกามะตัณหามันอยากได้สิ่งที่มันชอบภาวะตัณหามันอยากจะเป็น
อย่างที่มันต้องการจะเป็นแล้วก็วิภวะตัณหามันอยากที่จะไม่เป็นอยากจะไม่เป็นอยากจะไม่มีอยากจะไม่เป็นนี่วิภวะตัณหามันอยากได้ของที่มันรักมันอยากจะเป็นอยู่ตามที่มันต้องการจะเป็นแล้วมันอยากจะไม่เป็นเนี่ยมันคือเช่นมันอยากจะตายมันอยากจะตายเนี่ยก็เป็นตัณหาด้วยกันทั้งนั้นเลย Now what we've just mentioned are three characteristics of tanha, but they're not different kinds of tanha. However, tanha itself, which has these three characteristics, can take three different forms. The first is kama tanha, which is craving for sensuality, for sensual pleasures, to get, basically craving to get. Then the second is bhava tanha, craving to be, craving to exist or to become. And then the third is vipava tanha, craving to not exist, craving to not be. So there are the three kinds or forms that tanha takes: wanting to get, wanting to be, or wanting to not be. นี่จำง่ายๆอยากได้อยากเป็นก็อยากไม่เป็นมันก็คงจะแปลกที่ว่าอยากที่จะไม่เป็นนะมันก็เป็น existence เป็นภาวะอันหนึ่งเหมือนกันแหละมันอยากจะไม่เป็นอยากจะไม่มีตามภาษาบาลีก็เรียกว่าเป็นหรือเป็น existence อันหนึ่งเหมือนกันอยากที่จะตายอยากที่จะเป็นคนตายนี่มันก็เป็น existence อันหนึ่งเหมือนกันนี่ใครจำว่าอยากได้อยากเป็นแล้วก็อยากไม่เป็นขอท้าทายว่าบรรดาความอยากของท่านทั้งหลายนะมีความอยากชนิดไหนที่มันนอกไปจากสามอย่างนี้หาดูเถอะมันไม่มีมันมีแต่สามอย่างนี้ So it's quite easy to remember: wanting to get, wanting to be, wanting to not be. Wanting to get, wanting to be, wanting to not be. These are the three forms of tanha. And what's really interesting is this third one, wanting to not be. In the Pali, this is another kind of bhava, another existence. Wanting to not be is another kind of being. If you get lost in logic, you may not figure it out, but when we want to not be, say, I want to not live, I want to be dead, that's an existence. Wanting to not be is to exist in a certain way. All three kinds of these tanha are leading to a new existence in various ways. We challenge you to find a kind of tanha outside of these three. Of all the cravings and desires that you have, we challenge you to find one that is different than these three. We don't think you'll be at all successful, but we challenge you nonetheless. เมื่อคนหนึ่งน่ะเขาอยากจะฆ่าตัวตายหรือเขาฆ่าตัวตายคนหนึ่งก็ฆ่าตัวตายนั้นเขาก็มีตัณหาอย่างยิ่งเป็นความอยากของเขาต้องการอย่างยิ่งที่อยากจะเป็นผู้ตายนี่ก็เรียกว่าตัณหานั่นจะเป็นในรูป positive หรือ negative ก็ทำมันเป็นตัณหาทั้งนั้นแหละ Even somebody who wants to kill themselves, this is a kind of craving. In fact, it's a very, very powerful craving, the craving to be dead,
wanting to be a dead person is a tremendously strong kind of craving. All kinds of craving, whether in a positive way or a negative way, with a positive or a negative object, all of these still just come down to craving. Even if it's the craving to get rid of something, the craving to not be something. คนดีๆคนปกติก็มีตัณหาคนบ้าก็มีตัณหาคนนี่ก็มีตัณหาสัตว์เดรัจฉานก็มีตัณหาแม้แต่ต้นไม้มันก็มีตัณหาแต่มันละเอียดมันน้อยจนถ้าจะดูไม่เห็นเทวดาบนสวรรค์ก็มีตัณหาพวกพรหมดีกว่าเทวดาก็ยังมีตัณหาบางชนิดอีกบางชนิดชีวิตนี้มันอยู่ด้วยการหล่อเลี้ยงของตัณหามันจึงมี existence อยู่ได้ด้วยอำนาจของตัณหา Good people have tanha, lunatics have tanha, the animals have craving, even the trees and plants have a kind of craving, but it's so subtle and refined that we don't even see it. Even the angels and celestial beings, if there are such things, have tanha, and the gods who are more powerful than the angels, they've got a even better or higher form, more reformed, refined kind of tanha. But all life is being sustained or is being nurtured on tanha, on craving. All these existences, I should say all these existences, all these different ways of being are nurtured by craving. ถ้าตัณหามันมากมันคนฟิวกันมากที่สุดแล้วมันก็คือคนบ้า If the craving is very confused and overpowering, then that person goes crazy. คำว่า existence นี่มันมาจากตัณหาอย่างนี้แล้วก็พอใจในความเป็นอย่างนี้ And so the existence, the states of being, come from tanha in this way. And then there is satisfaction, there is a pleasure in existing in that way, in that state of being. ตัณหาที่หนึ่งกามตัณหากามแปลว่าใคร่แปลว่าใคร่ในความหมายของเซ็กซ์มันเป็นความใคร่รวมอยู่ที่ความหมายของเซ็กซ์คือธรรมดาสามัญที่สุดคนธรรมดาที่สุดสามัญที่สุดมันก็มีความต้องการอันนี้เป็นอันแรกเรียกว่ากามตัณหา The first form of tanha, kama tanha, is related to sensual or basically sexual needs. Kama means basically sexuality, and so sexual desires are the core ingredient of this first kind of tanha. Everybody, all people, all ordinary people have got sexual desires, and they express themselves directly and indirectly in all kinds of ways. This is the first kind of tanha, the most kind of basic tanha we find in our lives. เดี๋ยวนี้เขาต้องการสิ่งที่พอใจที่พอหน้าพอใจที่สุดนะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจเองนี่เรียกว่ากามตัณหา And then we have desires for all kinds of attractive, pleasing things that are attractive to the eyes, the ears, the nose, tongue, body, and mind.
all of this, all this desire for these attractive, delicious things is called kama, tanha, sensual, sexual desire. ทีนี้ก็มีความคิดว่าในทางเป็น becoming ถ้าฉันเป็นอย่างนี้ฉันจะได้อย่างนี้ถ้าฉันเป็นอย่างนี้ฉันจะได้อย่างนี้ฉันเป็นอย่างนั้นฉันจะได้อย่างนั้นความคิดที่จะว่าจะเป็นตามที่อยากจะเป็นมันก็มีความต้องการรุนแรงก็เรียกว่าตัณหาในการที่จะเป็นแล้วก็พอใจว่ามีชีวิตอยู่เนี่ยก็เป็นภาวะตัณหา And we're full of all kinds of ideas about what to be. So I want to be this, I want to be that, I want to be all these many things. This wanting to be something, this is bhava tanha, craving for existence, craving to exist in some way, many different ways, depending on the circumstances. And so just the thought of I am, I exist, this is the result of wanting to exist, of craving for existence. ที่ต่อมามองเห็นว่าโอ้ไอ้ที่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนู้นมันเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความยุ่งยากเต็มไปด้วยความลำบากความเป็นนั้นเป็นstruggle อยู่ตลอดเวลาฉันไม่อยากเป็นฉันอยากจะหยุดการเป็นแล้วมีข่าวเมื่อไม่นานมานี้นิกายหนึ่งคงจะเป็นคริสตังหรือเป็นว่านิกายเทมเพิลเขาศึกษากันจนไม่อยากจะเป็นแล้วเขาเอายาพิษมากินยาพิษกันทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งลูกเด็กเลยกินยาพิษตายไปหลายร้อยคนนี่มันเป็นวิภวะตัณหา And then once one sees that being like this, being like that, existing in this or that way, that it's all full of problems, hassles, troubles, and difficulties, that all that existing and being is just a bunch of struggle, then I don't want any of that. I don't want to be like this, I don't want to be like that, I don't want to exist, I don't want to... And then there is all this craving to not be, craving for non-existence. Like 10 years or so ago, there was the one pseudo-Christian sect led by Jim Jones, and then they all drank poison in order to kill themselves. This is some kind of form of vibhava tanha, craving for non-existence. มันหลงทางเราจะได้ยินบางคนพูดบ่อยๆฉันอยากตายกูอยากตายเดี๋ยวนี้ฉันอยากจะตายแล้วเขากลุ้มใจขึ้นมาก็เป็นวิภวะตัณหาซึ่งจะมีอยู่ทั่วไปในโลกนี้เมื่อเขากลุ้มใจขึ้นมาเขาก็อยากตายวิภวะตัณหาก็เต็มที่แล้วบางทีเขาก็ได้ฆ่าตัวตายนะ This is just another kind of deception of losing one's way. And you see it in many people. They get a little frustrated or disappointed, and then they say, "Oh, I want to die. I'm sick of this. I don't want to put up with this anymore." This is happening all the time. We meet with a little disappointment or difficulty or frustration. We get depressed, and then we don't want to exist. We want to die. In some people, this craving for non-existence can be so strong that they actually go and kill themselves. เราจะสรุปความได้ว่า เมื่อสติปัญญามันหลงทางแล้วตัณหาก็เกิดขึ้นตัณหาทุกๆชนิดเนี่ยมันเกิดมาจากการที่สติปัญญาความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเรามันหลงทาง
แล้วเมื่อเกิดตัณหาอย่างนั้นเกิดตัณหาอย่างนี้ตัณหาอย่างนู้นไม่ถูกหนทางเป็นตัณหาขึ้นมาแล้วก็มีความทุกข์สติปัญญาหลงทางนั่นแหละคือตัณหา When our mindfulness and wisdom faculty loses its way, then tanha arises. When our sense, our understanding of what is correct and incorrect, of what is our proper duty and what isn't, when this loses its way, wanders off the path, then tanha arises. Whenever wisdom cannot discern, is unable to see what is correct, then there will be tanha coming up. So tanha is when life has gotten off track. It's heading in the wrong direction. เราเห็นได้ทันทีว่าตัณหามาจากอวิชชาคือสติปัญญามันหลงทางนี่เรียกว่าอวิชชาเกิดตัณหามองให้ดีๆมันมีอยู่ตลอดเวลาไม่มากก็น้อย And this helps us see how tanha comes from ignorance. When there's ignorance, when there's incorrect understanding, then life gets off track. The wisdom faculty gets derailed, and then tanha arises. All craving, all forms of craving arise from ignorance, from a lack of proper understanding, from not knowing things according to truth. And so then we lose the way, and tanha occurs. เกิดตัณหาทุกทีเป็นทุกทีเกิดตัณหาทุกทีเป็นทุกทีไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าเวลาไหนไม่ว่าในกรณีใดเกิดตัณหาทุกทีเป็นทุกทีทุกขาชาติปุณณัพปุณณังเกิดตัณหาทุกทีเป็นทุกทีแล้วก็เกิดบ่อยๆด้วย Every arising of dukkha is all, or every arising of tanha is always dukkha. Every occurrence of tanha is always dukkha. No matter how dukkha arises or how tanha arises, where, when, under what circumstances, every instance, every occurrence of tanha is always dukkha. ถ้าว่าความต้องการนั้นไม่ได้มาจากอวิชชาความอยากความต้องการความปรารถนาความประสงค์อะไรก็ดีถ้าไม่ได้มาจากอวิชชาเราไม่เรียกว่าตัณหา If the want or the desire doesn't come from ignorance, then we don't call it tanha. If the want and the desire is wise, then we don't call it tanha. ตัวอย่างเช่นว่าท่านทั้งหลายมาที่สวนโมกนี่ ถ้ามาด้วยสติปัญญาความรู้ที่ถูกต้องจะมาหาธรรมะจะมาศึกษาสมาธิแล้วจะดับทุกข์ได้ความต้องการอันนี้ไม่เรียกว่าตัณหา For example, if you've come to Suan Mok with mindfulness and wisdom, with correct knowledge and understanding, you've come here in order to study Dhamma and develop the mind in order to extinguish dukkha. If we've come in this way, then that would not be called craving. That's not tanha. แต่ที่ถ้าบางคนเข้ามาด้วยต้องการ superstitious power อย่างนี้เขาเป็นตัณหาแล้วเขาจะเป็นบ้าด้วย
But then there are some who come looking for superstitious powers, and that's full of tanha, and it'll probably make them crazy too. ดังนั้นก็ขอให้แบ่งความต้องการให้ดีๆว่าต้องการด้วยอวิชชาหรือว่าต้องการด้วยวิชชามันตรงกันข้ามต้องการด้วยอวิชชาก็เป็นตัณหาต้องการด้วยวิชชาก็ไม่ใช่ตัณหา So please be careful to discriminate well between wanting with ignorance and wanting without ignorance. If our desire comes from a misunderstanding of truth, then it's called tanha, because it comes from avijja. But if the desire, the want, is coming from a correct understanding of the way things are, if it's coming from wisdom, then we don't call it craving. คำพูดที่มีขึ้นมาว่าอย่ามีชีวิตอยู่ด้วยตัณหาจงมีชีวิตอยู่ด้วยการปราศจากตัณหาจะเป็นได้ไหมจะทำได้ไหมไม่ต้องมีตัณหามีแต่สติปัญญาที่ถูกต้องซึ่งไม่ใช่ตัณหามีชีวิตอยู่ด้วยสติปัญญาอย่ามีชีวิตอยู่ด้วยตัณหา And so then there's the saying, don't live through tanha, don't live by craving. You ought to live with mindfulness and wisdom. You ought to live according to mindfulness and wisdom. We shouldn't have lives that are led by tanha, because it'll keep dragging us into dukkha. But instead we should go through life living under the direction of mindfulness and wisdom. ในภาษาบาลีก็มีคำกลางๆความต้องการที่กลางๆเขาเรียกว่าสังกัปปะต้องการอย่างนี้ยังไม่ใช่ตัณหายังเป็นคำกลางๆแต่ถึงอย่างนั้นก็ดีมันก็มีคำประกอบว่าสัมมาสังกัปปะต้องการอย่างถูกต้องมิจฉาสังกัปปะต้องการที่ไม่ถูกต้องคำว่าต้องการนี่มันไม่มีว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องก็เป็นตัณหาถ้าถูกต้องก็เป็นสติปัญญา And in Pali there's a word, a neutral word that also means want or desire. This word is sankappa. It just means want or desire, and it's a neutral kind of want or desire. But then usually there is added either the word miccha, wrong, or samma, correct, proper, right. And so then there can be right desire, wise desire, as well as wrong desire or foolish desire. So there's a kind of want and desire which is correct and proper, and another kind of want or desire which is foolish, dangerous, and wrong. ในภาษาอังกฤษก็ต้องมีคำนี้ที่ตรงกับคำว่าสังกัปปะเนี่ยยังเป็นคำกลางๆก็ยังไม่ใช่ตัณหาหรือว่าผิดเป็นคำกลางๆไปคิดดูหาดูให้ดีความต้องการมันจะเป็นคำกลางได้ไหมถ้ามันต้องการด้วยอวิชชามันก็เป็นตัณหาต้องการด้วยสติปัญญามันก็ไม่ใช่ตัณหาระวังคำว่าความต้องการให้ดีๆ So we should be very careful about these kind of words, because tremendous confusion is brought about because we don't distinguish carefully. For example, tanha always means ignorant. It's always blind and stupid. Blind want, stupid want, ignorant want, or whatever. So we need to find an English word that includes within it
this sense of ignorance, blindness, stupidity. The word sankappa, however, has no sense of being stupid or incorrect. It's completely neutral. So we have to find one word for tanha which clearly implies stupidity and incorrectness. And for sankappa we must find another word that has no connotation of this being incorrect or foolish. And so sometimes for sankappa the word used is aim. But you can please think about this for yourself in English as well as other languages. Don't use the cheap and easy definitions or translations, but find the word that has the proper, help us to find the words that have the proper connotations. มีคำหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกันอย่างมากคือคำว่า hope หรือจะเป็นที่ยึดถือมากของฝรั่งนะคนไทยนี่ไม่ค่อยจะยึดถือในคำว่า hope แต่ว่าฝรั่งก็มาสอนให้คนไทยชอบคำว่า hope มาสอนเด็กๆให้มี hope ไปเลยระวังให้ดีคำว่า hope มันก็เป็นตัณหาก็ได้ถ้าเป็นสติปัญญาก็ได้ถ้า hope ตัณหาโดยอวิชชามันก็บ้าแหละมันก็เป็นบ้าแหละเด็กๆของเราก็ตายหมดแต่เป็นบ้าหมดนั่นคำว่า hope เป็นสิ่งที่ต้องระวังว่ามันอยู่ภายใต้อำนาจของตัณหาหรือมันอยู่ภายใต้อำนาจของสติปัญญา A word that's relevant here is the word hope. This seems to be a word that the Westerners are quite attached to. But in Thailand it never has had very much importance or meaning. But it seems that Westerners often like to live by their hopes and their wishes. And they've even come to Thailand to teach Thai children to have a life that's based on hope. So the question is, all this hope, is it wise hope or stupid hope? Are they hopes which are under the power of ignorance, or hopes and wishes which are under the power of wisdom? We ought to be very, very careful about this word hope, because it could be a kind of hope which is just another form of tanha. But then again, hope might be, or at least sometimes, might have nothing to do with tanha. ในที่สุดเราก็สรุปความได้ว่าความต้องการด้วยอำนาจของอวิชชานี่เรียกว่าตัณหาแล้วก็เป็นทุกขสมุทัยทำให้เกิดความทุกข์ทุกขสมุทัยอริยสัจคือความต้องการด้วยอวิชชาที่เรียกว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่เรื่องทุกขสมุทัยอริยสัจก็มีอย่างนี้ So in summary, tanha is to desire to want under the power of ignorance, desiring through the power of ignorance. This is the meaning of tanha, and this is the dukkha samudaya, the origin of dukkha. This is the source and cause of dukkha, this tanha, or craving through the power of ignorance and foolishness. This is the second noble truth, the dukkha samudaya ariya satya, the noble truth of the origin of dukkha. เรื่องทุกข
สมุทัยอริยสัจจะหมดเวลาจบลงไปหมดเวลาขอยุติการบรรยาย And so the subject of the origin of dukkha has come to a close at the same time that we've run out of, at the same moment that we've run out of time. So we finished both of them together and we'll end today's meeting at this auspicious moment. อีกคำหนึ่งมันวิชชาหรืออวิชชา aspiration มันวิชชาหรือมันอวิชชามันจริงๆมันแปลว่าหายใจก็ได้หายใจก็ได้เลยมันไม่เล็งถึงมันกลางเป็นกลางนะมันกลางก็เป็นกลางมันก็สังกัปปะคำว่า want จะกลางได้คำว่า aim ก็กลางได้ aspiration ก็กลางได้ผมได้ยินคำว่า desire แล้วมันคิดไปในทางเลวเสมอมันบ่อยครั้งมันจะเลว So please help us figure out if which of the following words are completely neutral. Desire, want, aim, aspiration, or any other words. Do we have any of these which are completely neutral, that don't have to be stupid? Like, for example, desire, does it tend to be on the wrong side or not? Please help us figure it out for yourself first and then help the world to understand. Thank you.